Digas waktu bang. Di sinan di kampung lama Waduh sana kini nan Sukombi biaya yang kali tajud ke bawah aja malani si batuang kaindo baru kaingo dia lamurang malani si batuang kaindo baru kaingo dia lamurang adi goyang adi rambut digoyang balikin pari batu hari manyalang yo puku tigo kam haririn yo kami lah nantu anak lah bujang ado batigo langi si batu angka indo baru ka indo dia lah bunga langi si batu angka indo baru ka indo dilacui gawa
simpang sampai saya. Oh di sinar yo buku satu. Ala kesanang hati yang kali sana. Tapi bagoyang calon menantu. Emanangi si patuang kaingo baru kaingo dia lapuran. Emanangi si patuang kaingo baru kaingo dia lapuran. Cek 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 bawah bawah atas goyang bawah bawah. Apailah dulu pengaman beritahu Anda ada balik syarat orang yang jika jadi ambo jadi minantu Aco sapaken kita bareng dia. Nanangi sifat tenang hingga baru malayo di halauran. Nanangi sifat tenang hingga baru kahingga di lacuran. Ada yang kali buah goyang buah. Nah tuh goyang goyang goyang. Nah. Dari bawah yo kamangingyang tiba di sinan yo patang-patang dapat bana oleh kawan barong yang baik kasihku lah dengan urang. Manangi na indo baru ka indo dia lau kawan. Manangi di patuang ka indo kau palu ambo makin botak. Allah ada napai bang membali jalan Anda ada nabali agak sakilo Jika oleh acok sama kita bareng